Fi'n credu bod chwaraeon anabledd wedi newid sut gymaint dros y 20 blynedd diwethaf. Fi'n credu bod anabledd yn rhywbeth gwahanol yn y dyddiau yma. Beth oedd e o flaen, achos mae pawb yn just edrych at unrhyw chwaraeon athletwr sydd efo anabledd fel athletwr llawn amser nawr sydd wedi fod yn gweithio galed ac yn ddim yn meddwl amdano'r anabledd. A fi'n credu bod hwnna beth mae chwaraeon a sport wedi wneud amdano fe.